akarasisi kagiye kwinjira kagizwe n'amasibo 12, amasibo 9 y'ingabo z'u Rwanda n'amasibo 3 ya polisi y'u Rwanda. Bakaba binjiye barangaje imbere y'itsinda rya muzika riyobowe na Lieutenant Jean-Claude Imana ugirijwe na Lieutenant Frank Kama. Amasibo 3 muri kakorasi agizwe n'abari n'abategarugori ba RDF na polisi. Umuyobozi winjije akarasisi yitwa Captain James Natama. Isibo ya mbere iyobowe na Lieutenant Bonyo Iboso na Lieutenant Augustin T. Mugaya. Isibo ya kabiri iyobowe na Lieutenant Serge Nyongu na Lieutenant Armand Kamuti. Isibo ya gatatu iyobowe na Lieutenant Daniel Nyonzima na Lieutenant Eric Habiyaremye. Na Lieutenant Ruth Ingabire. Isibo ya gatanu iyobowe na Lieutenant Delphine Mugiriwabo na Lieutenant Charlotte Mutiri. Isibo ya gatandatu iyobowe na Lieutenant Justin Nyonzima na Lieutenant Frank Vanessa. Isibo ya karindwi iyobowe na Inspector of Police Amy Motanyi na Inspector of Police David Kagawa. Isibo ya munani iyobowe na Inspector of Police Chantal Muwela na Inspector of Police Julien Wakuigwa. Isibo ya cyenda iyobowe na Inspector of Police Thomas Rwagasore na Inspector of Police Ronald Nagwaya. Isibo ya cumi
iyobowe na Lieutenant Valens Kabirira. Isibo ya cumi n'imwe iyobowe na Lieutenant Eric Habigaka na Lieutenant Celestin Tuisani. Ya nyuma iyobowe na Lieutenant Olivier Sekiyuba na Lieutenant Diogene Kaya. Warantosawan Jean Bosco Imbarwa kuri ubu agiye gushyira parade ku mwanya no mu masibo yaho neza mbere y'uko abayobozi bakuru ba KRCC bahagera.
General Jules Rwirangira akaba ariwe mubona werekeje mu mwanya we. Wamwungirije abwiye abagize akarasisi kwitegura kumwakira. Afande, akarasisi ka nyumani kagizwe n'ingabo z'u Rwanda, polisi y'u Rwanda n'itsinda rya muzika. Bahagaze mu masibo 12, 99 ifunguye. Biteguye kugaragara namwe afande. Inshingano z'ubuyobozi umwungirije yari afite arazitanze, azihaye umuyobozi w'akarasisi wagiye gukora akazi ke agiye no mu mwanya we. Gutegura amabendera n'ibisozwa, umuyobozi w'akarasisi ari buhe amasibo yose amabwiriza yo kwitegura no guha icyubahiro ibendera ry'igihugu